Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno tini salsa jorani chini Kok TV ni koktwma tubui phaikha lukurokni bagwi kok sukuru panda. O kok sukuru pandani bisingo puilano phaidi Tripura hasteni tabuk bwrwi chwla tong halok tong sitra tonglaimani tai tabukni jorao je swlailai tongmani bwsai khibiui, bihik khibiui, obo hai kheno kwtal chasmai tonglaimani, kwtal chasmai chalaimani. Obo haino phaidi, chwng koktwma sukrubui Tiprasarokni o koktwmarokno chwng salainai puila. Oboni topic twino chwng tini lukurokno swrai swrai khainani, lukurokno sisa rwnani, tai lukurokno hoja toninani o kok twino tinini chini Kok TV ni salsa jorani kok sukuru panda lukurokni bagwi swnamjak kha. Satai kwlaio khapangni takhuk tei bukhuk song. Tabukni jorao wa kwrak hinkhe thengsao, wa kwlwi hinkhe bomsaui ma tongo. Obo haino koktwma. Tabukni jorao kaijak chwla bai kaijak bwrwi hinkhe tabuk borokno o wa kwrak rok. Yango wa kwlwi je bomsai ma tongmani hinkhe sikla bai sikli rok. Borokni tomungno nugwi o sikla sikli rok tabuk lachijagwi borokno mwkhang phuiwi ma tongo. Borok sarakya. Obo hai wngwi tongo tabuk sikla sikli rok hinkhe. Yang kaijak chwla bai kaijak bwrwi hinkhe tabuk chasmai tongnani, tongthok tongnani, sak tongthok tongnani, rang ajinani, obo hai wnglai tongo. Yang kaijak chwla bai kaijak bwrwi hinkhe busuk bwsano yakarlaiwi, bihik bwsano yakarwi, bwsai bwsano yakarwi, bahamjwk bwchamarino yakarlaiwi, obo haino khalai phuilai wnglai tongo tabuk Tripura hasteni Tiprasa dophani kaijak chwla bai kaijak bwrwi rok. Yang sikla sikli bwrwi rok hinkhe abono nugwi lachijagwi tabuk borok kunu phansi sarakya, borok hinkhe tabuk mwkhang se bombui ma tongo sikla sikli rok. Bongni hamjaknani jora khe thuisi tonga di. Borokni nugwi se borok tabuk lachijagwi tongo. Hinkhe okra chakra borok se tini abo hai khe, o cherai rokno phwrwngma hai khai tongo hinkhe o cherai rok bo jorao swrwngnai. O cherai rok bo jorao kaham swrwngnai. Phiyaba o cherai rokno nwng hamya phwrwngmani hai se kwlaio chini uansukthani o hinkhe. Phiyaba lukurok bo abono uansugo cherai rokno phwrwngmani se kwlaio hamya. Hinkhe o kaham phwrwngna thangtani hinkhe tini okra rok obo hai hamya wng tongna nangla khamu. Tamgwi okra rok bongni sago uansukmani kwrwi, babimani kwrwi, je buini nuktwi, je buini tongthoktwi, je buini chatwi. Agi o hinkhe TV, cinema, serial rogo se obo hai rok nugo. Kaisani bwsai bai tei kaisani bihik chasmai tonglaio, kaisani bwsai bai tei kaisani bihik chasmai chalaio. Obo hai serial rogo, TV serial rogo se nugwi tongmani. Tabuk khe bastobo mokol baithang nugwi tongkha chini haste rogo bo obo haino. O TV rokni hinkhe le abo phunukmani se ta wngdi, omo hai, omo hai wngkha hinkhe nukhungo kaijak kelenger wngnai, amchaio tongthokya wngnai, amchaio chathokya wngnai, amchaini borok rok opoman wngnai, o je nini kaisani bagwino je elkarni borok, je joto nosto wngwi thango, obo hai rokno ta wngdi hinwi phunukmani se TV serial rogo hinkhe. Phiyaba yango hinkhe, obo haino chwng wngman chao, omo haino wngkhai chwngbo tongthoknai, obo hai wngsi borok khe uansugwi se, ulta uansugwi se borok khe tongthok laiwi tongo. Hinkhe chwng oborokno twino tinini o koklam pandano chwng swnammani salsa jorani bagwi. Hinkhe tabuk tei kaisa kok sana thang hwnkhe, thangnai khe sal swkango yango Gabordi side phaisingni je chamaijwk chamai. Chamaijwk chamai bongni abo. Yang bwsa kaimani boya bongni abo. Yang sinilaimani bisingtwi to kwbangma borok bai to halok hata tongnani nango. Bondo bayap khalaio, baksa ba yar, baksa ba dormo bai, baksa ba dormo mwnai, baksa hwnkhe ba yar, kiching. Obo hai rok tei ko, hwnkhe baksa khe ba chamai. Obo hai rokno kwbangma chini Tiprasani bisingono, mane Tiprasa bai Tiprasa dopha thansa bai hinwi halok bolaiwi, mane takhuk bukhuk banglaio, takhuk bukhuk erlaio. Yang o je chamaijwk chamai hinjaknai rok hwnkhe khe tamo wngkha bongni uansukma hwnkhe juda. Yang chamai hinwi bini nogo ang thanglai sukhai tongkha hwnkhe yang chamaijwk bai khe ang chasmai tongnani. Obo hai se bongni khe plan. Tamo hinkhe yang bwsai khe samani no samungo humungo thangwi samung tang tongwio, yang bihik khe samani no phone bai hello hinjak. Hwnkhe o bini chamai hinjaknai bo yango buphuru bini chamai nogo kwrwi, obo haino sujuk nailaio, tamgwi bini chamaijwk bai chasmai tongnani. Hwnkhe nogo le koidin tongnai ba, nogo le koidin chasmai chanai ba, bwsai phaikhe manjaknai, bwsa phaikhe manjaknai, oboni bagwino chwng oro tongo singliya, phaidi chwng khalai thangse mano, obo bongni uansukmani wngwi borok tini chamaijwk bai chamai bo khalai thangkha. Phiya ba mwtairok soiya. Kaisani bihik bai tei kaisani bwsaino jibon phano, je janjani mwtai mani mani ta, ang to Hindu borok bo ang ma sajao, je janjani mwtai mani mani bo nono yakarya, Ishwar bo yakarya, mwtai bo yakarya, abo Ishwar mwtai abo egwino, janjani dormo. Hwnkhe o mwtairok nono yakar glak, tamogwi nwng khogwi chai tongmani borok, nwng bwsai aswk nono hamjagwi kaijagwi twi phaimani, bwsa bwtwi kotor kolok swnam baikha, tai nukhungo kwnwi kheno kwpal tanalai mai chalaiwi tongo, kwpal tanalai kobong kaisao thulai tongo. Obo hai wng tongmani bisingo se aswk bosor phaimani yagulo se tini bwsa bwtwi to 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 thangbaimani yagulo tini o je chamaijwk chamai hinjaknairok tini kharwi thanglaio. Hwnkhe o bini nokni bwsa sikla koto koto bini bahamjwk, bini busuk tai bini nokni bwsajwk song, bwsla song tamono swrwngnai? Obono je swrwngnai na bobono swrwngnai? Abo lukurokni khani comment, norok comment box o comment khai sadi. Jodi ang kok samani chaya tongkha hwnkhe nakardi, tamo khe chwng lukurokno salbrumno mo hai ta wngdi, omo hai ta sokdi, ta khardi, ta birdi hinwi chwng phunugwi tongo. Hwnkhe phaidi teibo chwng sai ma lainai je chamaijwk chamai borok to kharwi thangkha, chamaijwk chamai hinwi se borok khalai thangkha, kento bo manjakha borok bo Monu SK para o manjakha miya salmari o. Hwnkhe chwng phaidi chwng bongni photo clip o nai nai laino, iko borok bo bahai khe tongkha naidi manjakha. Norok nugwi mankha na, o borokni photo naidi, borok gana gana khe achuklaijak, borok tamo khai tong. Hwnkhe oro je naidi borokni o je achugwi tongmani bwswk lachimung. Borok tabuk bahai khe teisa kiphil phainai para o, bahai khe bihik bwsa bai teisa nukhung khanai, bahai khe bwsai bai teisa nukhung khanai. O kamini borok borokno ki kaham da hinchino, je borok loan naharwi loan no, bank o loan suya hwnkhe o borokni bank CIBIL kharap wngwi thangmani haino tini o bini chamaijwk chamaisongni bo, o bwrwi bai chwlarokni bo tini CIBIL nosto wngwi thangkha amchai gwnangwi Tripura gwnangwi no. Tamogwi hinkhe mo bwrwi ba kharjak se bwla, town sohor o nugwi bo mo bwrwi ba kharjak se bwla, mo bwrwi ba YouTube nukjak se bwla. Tei kaisa jaga thang nugwi bo mo bwrwi ba kharjak se bwla. Tei kaisa parani borokno songhorwi mano, nono jagani bwrwi kharnairok ma manjakha, manjakha hin bwla mwtwi jaga o, ao manjakha. Abo saboni dunam, amchaini borokrokni dunam. Naisik naidi tabuk borok bo bai khe achuklai tongkha kwnwi khlaiwi. Belai lachimai sisa khapang tabuk tei bukhuk song. Bwsa bwtwini malik, bwsa busukni malik. O borok se tabuk mo hai wng tongnani jora hinkhe o cherairokno, next generation cherairokno tamno phwrwngwi kwlangnai. Hinkhe tini chamaijwk chamai hinwi borok je halok bolaiwi tonglaimani, kaham kwrwng khe chalaio, nwnglaio, wngwi berailaio, kherailaio, wngwino borok tonglaimani ekdom kaham, phiyaba oldego hamya wngwi thango. Hinkhe tabuk je khoroksa khoroknwi borok ani mwnai kwrwi hinwi ang mwnai khanani hin tongkha hinkhe bwrwino phano wngthu, chwlano phano wngthu, ki bisas da khailaino? Hwnkhe omo hai khe Tiprasa dopha thansa wng tongmani jorao dopha bai dopha, Tiprasa bai Tiprasa mane alka wngkha, mane alka wngwi thangmani tai kaklai thangmani hai, mane takhuk bukhuk kom, komiwi thangmani hai. Tai se chini dopha belai kheno borok bo kom, takhuk bukhuk bo kom, obo hai wng tongmani jorao se tini bondhu baiya bangwi phano phaidi chwng takhuk bukhuk thansa khe tonglaino hwnwi tongmani jora phano se tini o je kiching, o je tini chamai, bono tini chamaijwkno chawi kwlang thangkha, bono tini chamaino chai kwlang thangkha, chamaino chamang chamang, chamaino chamwi kwlang thangkha, chamaijwkno twiwi kharkha. Obo haino kaisa halok belai lachimai sina khapang takhuk tei bukhuk song. Phaidi hwnkhe tei kaisa chwng nailai sanai koktwma chini oro tini hwnkhe lukurokni bagwi tini swnam tongmani hwnkhe omono do, hamyarok ta uansuk baidi, jodi uansuk to uansuk tongdi, chwng srai srai kokno sai tongo. Je tinini hwnkha khe je chwla bai bwrwi tabuk khalaimani, kaijak chwla kaijak bwrwi, bwsa bwtwi yakarwi khalaimani o topic no chwng tini salsani bagwi twi phaikha, waisa phano omo hairokno topic khlaijakya kho, tini oboni bagwino o topic swnamjago. Hwnkhe phaidi tei kaisa nailaiano chwng miyani patimung, thangnai 15 tarik, 15 tarikni patimung phaidi chwng nailaiano. Hwnkhe omo hwnkhe yang Khowai Tulasikor amchai je Komol Singchuk kamingni je Suruta Debbarma, bwsai Bijoy Debbarma. Hwnkhe o bwsai Bijoy Debbarma hwnkhe to nogono samung tangjago, chalaijago borok obo haino. Yango Suruta bo omo haino je bihik samung humung tang iko naidi Surutani mangpili hwnkhe to je bini photo chwng tongkha. Hwnkhe borok iko Surutani photo hwnkhe mo. Norok nugwi mankha na, nugwi tongkha hwnkhe, sini tongkha hwnkhe, je japhano tongkha hwnkhe, norok bono romwi toni di, tei bwsaini yago yaphar hodi. Tai norok jodi no bwsaini contact number nangwi tongkha hwnkhe, chwng bwsaini contact number ya tang hwnkhe bwsai belai kheno tabuk bokhorok pressure kawi leng tongo, aboni bagwi chwng bwsaini number hwnkhe chwng riliya. Hwnkhe chini yago je number, chini ani je number rijak tongmani, chini channel ni hoite number rijak tongmani, o number twi norok kwrwng horwi chwng bai kwrwng hodi. Jekhini phano Suruta Debbarma romjagwi tongkha hwnkhe ba kasui tonjak kha hwnkhe, siniwi tongkha hwnkhe. Sahadi chini Kok TV ni kokduk bai. Iko nwng nugwi mankha na Suruta Debbarma no, nai naidi kaham khe sini narwk baidi. Nangkha hwnkhe norok chini screen o hoite bo norok chini channel ni madhyami ni bising wngkoni hoite bo screenshot khe norok narwk mano Suruta Debbarma photo tai o je chwla thangmani, o je Suruta je twlang kharmani oboni photo no norok naharwi mano. Iko nai naidi o chwlani photo. Mo hwnkhe Shraddha ni photo. Tai join photo iko, join photo chwng nokno rinai. Borokni join photo mo bo ri rikha. Hwnkhe norok nukho na. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng tabuk bukhuk Srota ni kokno chwng salainai. Bukhuk Srota Debbarma bwsai bai kaham kwrwng tonglai chalai khe kha baksa khuk baksa hamjaklaimungni bisingtwino borok kham bai khum bai thok motom khum motom khe buma buphano phunugwi sal talno phunugwi amchaini luku hodano phunugwi obo hai kheno kaijak borjak haino bwsa khoroksa wngjakha borokni. Bwsa khoroksa sajla wngjakha. O sajlano borok belai kheno maya khailaio buma buphasong. Phiya ba tini o bwslani lakma tongwibo kwrwi bai baksa hai khe kwlangwi thangkha. Mokolni muktwi kupulung wngwi thangkha tini Prakash Debbarmani bwslani. Phiya ba chwng nugwi tongo bwslasongno, chwng saiman tongo, chwng saiman tongphano chwng to tai tamo khaisinai. Kharnai borok to kharwi thangkha chwng, phiya ba chini phunuk tai chini sataino se chwng ma sajao. Phiya ba tini bwsano maya nangya, bwsaino maya nangya. Aswk khe khum motom, thok motom khe rangchakni bala kanlaiwi, rangchakni goina kanlaiwi, tini obo hai khe aswk khe naithothok swngcharno phunugwi kaijagwi thangmani yagulo se tini bwsaino pogwi, bwsano pogwi, tei bahamjwkno pogwi tini omo hai kharwi thangmano hwnkhe o bwrwino kaham de hinai tong na hamya de hinai tong? Obo comment box no comment khai sabaidi khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng borokni mangpili to miyabo phunugwi paikha. Tophano tini khe kok sukurubo chwng samani kok simo. Hingkha khe tabuk bwsai Bijoy Debbarma hwnkhe bihik Srota Debbarma khar thangmani yagulo belai kheno mokolni muktwi kupulung bobo haino hai nukhungo thapa hor chwngya tabuk. Bwsala masa tongjago, bahamjwkbo phaijamani kwtal. O bahamjwk phaimani kwtalno phano se bo maya nangjakliya, omo hai kheno yakarwi kwlangwi thangkha. Tini chwla kwtal twiwi thanglangkha. Hwnkhe tabuk borokni bahai khe borok o chwla bai malaikha, obono bo chwng kisa je saimansak, chwng je khwnasak, chwngno je sai khwnasak bongni nukhungni borok, chwng obono phaidi lukurokno share khlaiano. Ona Chaudhary Komol Singchu kami. O amchaio kaisa pathor tabuk sukrumbui tongo, pathor phalwi tongo, aro pathor factory, pathor company khlai tongjago. Mane chikon mikon company ta borok company ya, chikon mikon company je bekar borok rok, ao kisale banchio hwnwi, omo hai kheno borok machine rok nahar laiwi, omo hai kheno amchaini borok rok bo je bekar sekar tongnai rok bo, borok bo kisale banchio tabuk to chakri pakri bo kwrwi ba, borok bo kisale banchio hwnwi no, obo hai kheno amchaio factory kaisa swnammani. Tamokhe o amchaio factory kaisa tongkha hwnkhe kwbangma kwrwi bigra borok bo banchio aro samung humung khaiwi. Obo hai hinwi no uansuk laiwi no oro kaisa pathor factory swnammani. Phiya ba o pathor factory o, company factory o swnamnai yang Suruta Debbarma, je yango Bijoy, bwsai Bijoy Debbarma, borok oro samung khailaijao. Nogo kwrwi saba, nogo chukjaya saba, borok bo samung khai chajaknai ba, abo samung khaino ma chalaijao. Hwnkhe aro rogo da khe aswk samung khaiwi chwng income khai mano, chini bwsa bwtwino kainani, bornani phuru rogo rang rok kom wngnai, kwrwi wngnai, tabuk chwng aji narwkma kwrwi khe atwi hinwi no borok bihik bwsai kha thansa kok baksa khaino borok samung tanglai tongmani. Phiya ba o samung tang tongmani o pathor factory jagao Chakhoma Ghatni khoroksa belai kheno ohongkar lupcha, belai kheno rangno phunugwi bwrwi rokni bwkhano painai o chwlani mung hwnkha khe Sosen Debbarma, bini para hwnkhe Teliamura Chakhoma Ghat yang Jarailwng kaming bini nok hwnkha khe. Hwnkhe bo belai kheno Surutano bo mokol nangjak kha. O je samung khaina thangphuru simingno bo nangjak khna. Obo hai hinwi chwng uansukha, tai ophuru simingno kok bo salai hwnwi bwsai Bijoy bo sai khna rikha. Hwnkhe aphuru Bijoyno hwnkhe dara nwngo. Dara hwnkhe to darano. Hwnkhe to yango bihikno hwnkhe to bachwi, bachwi to norok bo saimano bachwi. Bachwi bai hwnkhe tamo tamo kok salaiman. Kwbangma bachwi hwnkhe to bachwi pangorong kara thwnglaio. Buprang bai bubachwi ba kara waisa wuisu bo thwnglaio. Nokni borok phano jam tinglaio ta kara thwnglaio ta bachwi kwi hinlaiwi somoio omtwi hairok kok salaio ta. Hwnkhe borokni hwnkhe kwi dara bachwi. Hwnkhe borokni kwthamni relation no tamo wngkha yang Bijoy Debbarma, Bijoy Debbarma ni bihik hwnkha khe yang bono kwi nwngwi tongkha. Hwnkhe obo ki kwi, obo ki khibai tangslwi phaimani kwi da? Bahai khe buino oro samung tangna thangta nungma bai bahai khe kwi hinwi bwkhani kokno sawi man? Bahai khe bwkhani kokno hamjakmung riwi man? Bwsai tongtwtwi bahai tei khoroksa borokno hamjakmung riwi mankha kwi hinmani bai. Oboni bagwino belai kheno lachima singcha o koktwmarok sana thangkha hwnkhe. Hwnkhe bukhuk Suruta Debbarmani nogo phaiwi borok mangso, muiso, twi, chuwak, maikham chaphaio, nwngphaio, obo haino wngo. Yang bwsaisongno hwnkhe waisa wuisu chuwak painai rok rohoro. Hwnkhe yang o bisingo no borok kok rok salaina, borokni kok samani bisingtwino tini obo hai halok wngwi thango, halok manukjaktwi wngwi thango Surota Debbarma tai o je Sochen Debbarma. Borok obo hai kheno kharwi thangkha hinwi koktwma. Hwnkhe tabuk bahamjwk bo kwtal nogo phaijak, bwsala bo maha tongo, tai amchaio to tabuk cherai rok kwbangma no tongo. Hwnkhe obono nugwi cherai rok abono tamo sanai, tamo swrwngnai? Cherai rokni swrwngnani lama khe bobo, cherai rokno phwrwngna lama khe bobo. Tini okra se cherai rokno phwrwngnani nango hwnkhe, tini o cherai rok da okrano phwrwngna nangna? Bwsa da ki bumano buphano phwrwngna nangna, na buma bupha de bwsano phwrwngna nangna? Abo belai kheno lachima singcha, belai kheno o kok posono kotor. Oboni posono lukurok comment box o utor ridi, comment khaidi. Hwnkhe chwng lukurokni comment o bo naio, baksa kaham swinai, baksa hamya swinai, a kok kwrwi je kharwi thangnai, birwi thangnai, bo hwnkhe to bwrwi, hwnkhe to bo bui bai comment nogo sindal buital abo hinjaknai, chwla bo haino lupcha behiya, obo haino hinjaknai comment nogo to kwbangma no borok comment phaio. Hwnkhe norokni je main topic comment, oborokno khaidi, hamya comment rokno aswk khai to kunu lab kwrwi, tamo hwnkhe je khainai, kharnai to kharwi thangkha, bono comment khainai tei tamo khainai ba. Lachimung kwrwi wngwi se borok to lachimung kwrwini bagwi se borok to kharwi thango. Hwnkhe nwng aro comment khai tongwi bo tei borokni lachimung le pha phaino bo kiphilwi tei phaiya. Hwnkhe ekbar borokni sibil kharap wngwi thangkha khe o sibil hamnani onek kok tugo. Borokni munusu o borokni kaisa kaisa jorao jotono samung humung deraui mano. Phiya ba o samung humung deranani swkang buinino naharnani nangnai. Phiya ba o buinino jodi mo hai deramung rokno nugwi tongkha khe tabukni next generation cherai rok omo hai rokno ta swrwngdi, omo hai rokno ta wngdi. Tai 18 bosor kaya hwnkha khe bui khalaimani, buini tong halok tong sitra tonglaimani, buini walai kaija, buini nukhungo jaga jumi seklai walai laimani, obo hai rokno gana rogo ta thangdi, tai omo hai video rokno ta naidi. 18 bosor cherai jodi no boyes kaya hwnkha khe omo hai rokno ta naidi. Abo belai kheno cheraini hoite abo hai rokno nuk thangkha khe seremung obo hai rok phaio. Bui bai walai sulai kwrwi obo hai rok khe tongnani nangnai chini borok hwnkha khe, tai bui bai kunu sajakyaui tongna nangnai. Jodi bui nono hamya hino nai tongkha hwnkhe, nwng uansuk naidi, nono tangwi bui hamya hin. Nwng tamo khai, obono se swkang nwng cherwi naidi, nwng tamo khaimani bagwi nono hamya hinwi bui hin. Nwng samung kaham khai tongmani bagwi phano bui hamya bo hinwi mano. Hamya khaikhe to hamya no wngkha, hwnkhe to phano hamya no ta khlaidi, kaham khaidani bo nono sapho ungkulogo swi hai khe swng, obono se naidi, khapangni takhuk tai bukhuk song. Bui bai walai kaijano ta naidi, bui bai kok banglaino ta naidi, buini jaga phuilai jaga seklai rogo kok ta ridi, omo hai rok. Jodi no je uansukna kwrwng borok hwnkhe bo uansukya, ba bo walaiya tongnai, je uansukna rwngya hwnkhe bo walainai. Paithago hwnkhe abono hamya hinwi majra berjagwi mano, ereng ereng no abo hai. Hwnkhe phaidi, chwng tini to salaikha, hwnkhe Surota Debbarmani photo to norok nukkhano, hwnkhe tabuk o Surota Debbarma song je omo hai khe kharwi thangmani, tabuk Surota Debbarmani bwsai Bijoy Debbarma bo koikha lukurokno. Phatar haste o je jaga phano thangwi tongkha hwnkhe, je jaga phano nugwi tongkha, Bangalore, Chennai, Hyderabad, Goa, Guwahati, Mumbai, Delhi, Kolkata, jekhini phano nugwi tongkha hwnkhe, Bijoy Debbarma no saharjadi, tai Bijoy Debbarma no norok saharwi manya hwnkhe chini Kok TV ni kokduk number o sahardi. Chini Kok TV ni kokduk number lukurokni bagwi hopung sapung no chwng riwi tongo, lukurokni somoyo jwngjal wngwi mano, somoyo sukduk wngwi mano, o sukduk bongni abono chwng phunuknani thangkha hwnkhe lukurok chwng bai kok kwrwngo. Oboni bagwino lukurok saharkhe se chwng saimanani chini Kok TV ni kokduk number chwng daily no ri tongo, norok nangkha hwnkhe chini Kok TV bai kwrwngwi mano. Hwnkhe tini khapang takhuk tei bukhuk song chamaijwk chamai hinwi tini halok sitra wngwi thangmani yagulo tabuk lukurok dormo mwnai, dormo dara, dormo bai, dormo pi, dormo toi rok hinwi thanglaikha hwnkhe lukurok tabuk kaming amchai rogo bisas da khaino borok rokno, chwlano phano wngthu, bwrwino phano wngthu. Tini ani mwnaino se twi phaio hwnkhe obo bini mwnai soi soi hinde uansuklaino lukurok. Phiyaba tini uansukjakyani karon khe borokno o halok rokno swbai kwlangma hai kwlaikha. Tini chamaijwk chamai hinwi tongmani yagulo se tini chamai bai chamaijwk amo hai khe khalai thangkha hwnkhe tini o je borok rokno bo aphuru hini uansukjaknai je tini ani mwnai se hinwi bini nogo tukha hwnkhe ba tei kaisa jaga mwnai bai beraina phaio nokno oro o hwnkha khe tini ani bai bai beraina phaio hwnkha khe Tini bihik hinwi tlang thang phano se salsa bihik no phano se bui poito chagla kha. Mo bihik ya na, mo bui sina, kharwi si tukhna rok hinwi. Tabuk beraina thangkha hwnkhe, bihik bwsai phano beraina thangkha hwnkhe, tabuk Aadhaar card se nangsinai, document se nangsinai, sabo, saboni bwsa, saboni bihik, saboni boroni, abo hai details se rwjak se tabuk. O jemon chwng musuk rokno kwmai thangkha hwnkhe Aadhaar card kaniwi tonma hai. Ei mole ani musuk Aadhaar card number kanijak iko ani Aadhaar card number hinwi hinlaima hai. Tabuk khe borok Aadhaar card twi se bihik bwsai bo beraina nangsinai. Tei takhuk bukhuk nogo thana hwnkhe bo Aadhaar kaisa, Aadhaar card twi se beraina nangsinai, document twi se beraina nangsinai, je tini o je chamaijwk chamaini halokni kokno sana thangkha hwnkhe. Abtwi haiya diba khapangni takhuk tei bukhuk song, tak sabo poito chasinai ba, ani chamaijwk se hinwi twi phaikhe chamaijwk bo abtwino wngnai, chamai bo abtwino thanai, ei obo hai rokno twiwi lukurok tini abo hai bwkhao kok sai tongbaikha nuknai sinai lukurok. Borokni kok se phiya ba, abo chini kok ya hwnkhe chwngbo knowledge se mani kok do, obo chwngbo knowledge o. Norok tabuk bihik bai phano beraina thangkhe, somoi to bwsai bura bihik cherai wngwi mano, somoi to bwsai cherai bihik bura, bwsai, bihik cherai bwsai bura wngwi mano, baksa baksa to, baksa hwnkhe to bihik boyes gwnang bwsai cherai, omtwi bo wngwi mano jorao do. Hwnkhe khe obo hai rokno bui bisas kha khaino hinwi swngmani se. Hwnkhe tini o chamaijwk bai chamai khar thamani yagulono tabuk lukurok, nuknai sinai lukurok khao kok sai tongbaikha ba swnghor tongbaikha chwngno. Tabuk Aadhaar card twi se bihik bwsai beraina poito se chagla kha bui tabuk bihik bwsai rok wng thanglaikha hwnkhe hinwi. Ei, obono twino tinini kok sukuru panda chwng tubu lukurokni bagwi, obo hai phiya ba mwnwi kothok, mwnwi kothok lukurokni bagwi, baksa hwnkha khe je khar thangjaknai rok hwnkhe to borokni to bwkhano khep khep no wngjago, tamo hwnkhe nokni rangchak, nokni rikchak, nokni rangola kwmaui thangma hai, abo haino ma tongjakha borok tini. Tini Surota Debbarma no bwsai Bijoy Debbarma rangchak gola, rangchak budul gerogwi thangwi baksano, o rangchak kwlai thangkhe hinwi chwng jemon cherai bwsa phano kwlai thangkha hwnkhe, ba gola phano kwlai thangkha hwnkhe, ba jesphano kwlai thangkha hwnkhe, o rangchak gola gerok thangkha hinwi phatsa gong kasphano naiya diba, obo haino wngwi tongkha tabuk Surota Debbarmani bwsai takhuk Bijoy Debbarma mokol muktwi kupulung wngwi leng lengwi tongjago. Yang bwsala bo haino mokol muktwi kupulung lengwi tongjago, yang bahamjwk bo haino bwkrajwkno rwtugwi tabuk lengwi mokol muktwi kupulung wnglai tongo. Phiya ba Surota le tini thangwi tongwi khna sanani hwnkhe chwng srai srai kok sai khna. Surota le tini chwla kwtal manwi, khumbar kwtal manwi, khajuo khum berwi, khunjuo khum berwi, motom jip jip gundros bahai hai manwi tini tonglai tong khna, waisano AC tolao, fan tolao khai yakung yak khita laiwi, yakung yak boksa laiwi tonglai tong khna. Yang bwsai Bijoy Debbarma bwsala bahamjwk hinkhe yang mai mui chanani lama kwrwi thapa hor chwngya khe mokol muktwi kupulung lenglai lenglaiwi gerok gerok lai kablai tongjago. Jodi no bwsai bwsa yakarwi, bihik bwsa yakarwi, jodi no khalai phulai wngmani tomungno jodi no sariya hwnkhe, chwng koktwma thumnairokbo chwng salsa statement nanai, obo hai tomung sitra tongnairokni bagwi chwng tamo khlai man, police proshasonni bisingtwi chwng tamo khlai man, chwng SDM, DM eba court, obo hai thana, obo hai rokno twiwi chwng salsa, chwng oboni twiwi kok lambo wnglainai, omo no bahai khe mwthagwi manani, obono twibo chwng koktwma thumnairok salsa chwng statement nanai, o je bihik bwsai khalaimani tong halok, tong halok sitra tonglaimani, chasmai chalaimani, obono mwthaknani bagwi. Obono mwthakya hwnkhe Tripura hasteo teibo twrwk twrwk Tiprasarok kwmai thangnai, Tiprasarokni tomung hamya wng thanai, Tiprasarokni takhuk bukhuk wng tongmani, Tiprasarokni o takhuk bukhuk kwmanai, tai bondu bayap wng tongmani, bondu bayap kaklainai, omo hai halok jodi ni sitra, omo hai khe chamaijwk chamai bo khalai tongkha, bachwi, bachwi bai buprang rok khalaimani bo wngkha, obo hai rokno jodi mwthakjak ya hwnkhe abo chwng bwskangni salo chwng statement nanai, chwng tamo khalaiman obono twiwi bo chwng kok chaplainai nai chini koktwma thumnairok. Khapangni tabuk tei bukhuk chwng kogono tongo, khumbar joriwi thangkha hwnkhe khumno kholnani mano Khumulwngo. Aina bai thangkha hwnkhe aina painani mano hatio thangwi. Obo haino kaisa koktwma tongo. Phiyaba tini hamjakmani kwmawi thangkha hwnkhe le o hamjakmungno tai manya. Obo haino tini wngwi tongo takhuk Bijoy Debbarma. Bini hamjakmano aswk khe hamjagwi twi phaimani yagulo tini omo hai kheno kwmai thangjakha bini nukhungni rangchak gola bodol. Twlangwi thangkha takhuk Bijoy Debbarmani rangchak golano khogwi twlangkha tini Sochen Debbarma. Phaidi wngkha khapang takhuk tei bukhuk song tini chini Kok TV ni salsa jorani kok sukuru panda tinini orono kholop siwano, jotono hambai, jotono khulumkha.